Ngifuna le ngoma le esizoyihlabelela bese ngiyasuka lapha ihlele enhlizweni yami. Ngifuna siyihlabelele bese ngiyasuka number 109 bese siyasuka lapha number 109 lapha emacilongweni. Ngifuna sihlabelele number 109 egama lika Jesu. Hambi emhlabeni kodwa angesabi, ngiyalondwa ngiyalondolozwa umalusi galuthando galuthando wangi ukungisindisa. Haleluya. Eqiniso eqiniso nawe uyangikholisa ngiyalizwa ngiyalizwa izwi ngiyalazi ngiyalilalela ngiyalilalela laphe thanda khona emthonjeni wokuphila uya. Haleluya. Nangesinkwa so uyangiqinisa. Asijombe siye verse number 5. Okomhlaba okomhlaba uyashu entokozo masinyane thina siyomuka umsindisi wethu ubaphela si kuwe khaya lethu kuhle uma umsindisi wethu ubaphela singe
lethu. Bathandekayo sisaqhubeka, ngiyacela ukuba sidedele umfowethu kuba azosipha